Sinduze mukuri. Ndagukomeshe jeje sico gukunda n'umuntu afise utwanga nkawe. Ariko kwitira agenda kwera. Nibagiye kuyagukoda. Ushaka kugufine. We. Egeriyo ntumpemeremo. Wese murabana ndabumviritse. Kuko rurimi rw'umwe ukamifyusha. Ko mwese muri ngaha. Umwe wese naje kujama. Nawe mukobwa ushaka dokwita. Ushaka kudopfira ko. Uburabira hindutse tugiye kuri misore ifashe. Nta kuntu iminsi yose ari bo kwama badumanya umutekano bagacende uboye. Famba igwa kuri cyo mugore sina mahoro je noronka kandi cyako no kugira amahoro. Ndifuza yuko amahoro ugira niko twabana na cyo. Urapuzi twebwe tukare. Umwana kugira kanyuma ko mbo nyuma 10 uratse nzorugukura ko mama yangu. Njese fyira sicha ko burugo. Bisana, urandi neza je, urandi neza. Yimya. Urandi neza. Egoma. Yarako agate kwa rukene. Tari mbere yakija kirofu. Wewe. Yaranakubonye suriraza amaso bisigura ko atarakimwe yibuka. Rero kirushaka ndababwire kuri saru umunota. Mwese ko muri batatu wa kane. Uzohirahira agacira hasi byerekeye ikintu cyo mwibutsa cyane akanavuga ikintu cyo mwibutsa kahise. Oya mama naje tuzokunda. Kumbira mwese. Na wewe ukazozana dosi yakijya diamond twavuye ngani twirukanye akabyibuka so ukamba namubwire amashabu yiwe azotangure kwibaragutse nawe wewe ukazozana bimwe byamusheri wawe cyagi kuri chini ngari gikuru wumvise zokamba empo umuntu wese azocira icyerekeye ikintu cyake sheri wabyutse Dani Meze neza. Yemwe sport. Meze nk'uwabibonye vyo. Niye numva ukuntu umengo mu mubiri sincangamutse. Ndavuga ati ndabe ko no kwiruka ga sport ndahamwe gace gato. Ivyo nagomba babwire Sport ni nziza. sheri none je utambwiye tujana just asangiye wowe nta kibazo zo gutwara muri gym tonic kana kuzicara wunamye. Sheri wowe ugiye Ega umanduwa uzo gutwara muri sport nje nta kibazo. Sawa? sawa shaka sheri nyaruke gutwara Waya nagorana. mugani mutebe Waya ntacu. Nukugira gusa gatuguta kadubye nabi. Nshaka dusangirire hamwe. Waya ntacu me. Sawa. Sigare neza. Yego. Nzerega ntutuze ko yaragaze ngaho no kwaravuye ndani dire. Ariko rero yaba yatwumvise. Oya ntatwumvise. yaba yatwumvise Dani ni mu muzi yashabitse Ariko ubu nazosa gushapura ku muzi. Harakimwe. Ubu ko yaje atarakimo yibuka. Nugire ngo shapura kujya. Ahubwo kuno kumwiga tukaraba ingene atobura umuntu. Umuntu numwe muri twese atozana kandi gahunda za kera muri. Change mama dushaka kubiganira ibintu nk'ibyo turapfa kubiganira ngahe. Cyo turabiganira nkandi hantu Tugenda nkandi hantu. Yego, cyo bivuze nico kwera. Ubu nzora ndabatwara ahantu. Mama, karen dufungure reka masana yanye. Nagashimwe n'indi. Lematitsi. Ngomira kumera twatetse twatundi nyene mukuru. Sawa. Umusinzi morale. Sheri ndasimva ko nogira ndaho. Ahubwo Dani uco bituzanira nye. Tujaga selfie. Beshe. Sawa. Ujya musima ko mvugana iki na Daniel. Monsieur. Habaye kera ni harejo.
ariko turayaga nyene nk'umwana nasi none ivyo twoyaga n'igene umenye ko nga muri iyi nzu ari je ndagufise ukuranyumva kandi ivyo bintu ugomba kuzana dosiye ndishasha ubu bariho mu mahoro nta dosiye nkeneye wewe wimve ko tuko turavugana kurya kumumukora ko batije ko je ntabonye biki aranyirekura kuno si umwana wanje kwirekura ni kimwe kuko wambonye ugatushiduka nawe numva wiyumviye byinshi ubu uri bayeho neza uri mu mahoro ujya vyitwa ko ari umwana wakurazi ko atari umwana wawe bicurakitse kaba kanyuma mbona muko mufatana kujya kwisanzura ko gute byo kujya si umubebe ntarimo do 18 uri kuranyumva sinkeneye kuza n'indi dosiye shasha manye ko ngaho habaye kubera jeyo Tanzi Dani. Nibiki? Dani ndivete. Ivete nibiki? Dani ndumugore wawe Ivete Dani no kubyara narabyaye. Uri n'umwana wawe. Umve. Ndakunesha umutwe je ndi muri sport. Tikunda kura sport. Ivyo kwambira vya Ivete umwana wanje vyavuye. Dani naba Dani. Ndabiki. Ko niwa. Ndabiki Ivete. Ndabiki. Umviriza je ni muri sport nta mwanya mfise wo gutakaza ngira icyo ukeneye ndagufasha amandengane kandi ivyo bintu vy'uwesco maze imisi mazanyera mwibarabara ni myinshi nibiki kugomba kunyuzuriza abantu jewe turazunanye je nawe harahunzi igikongo cy'umwana wawe ariko niyo mpamvu nakubwiye nimba hari icyo ukeneye ndagufashe umbwire ndagufashe amahera ariko apana kumbwira ngo umugore wanje ryari je ndafise umugore wanje muhira nyumviriza nani wibuka Ivete basi ibi bintu by'uwesco maze imisi ndabibona no mu mateleviziyo aho umuntu ariko ararengana umugore amufata akamwagiriza inda ku nguvu je nta wesco bangirira so wicunga kubera iki nayo kukubwira amenyera gutwengara yawe urangurije bana utura kurofa none ko bona wiyumvira uno ututura umuntu turono wako ibyo bitabu ushira kushaka ibitabu nuko ugira wimwe kari isuguri kumagaje papa umviriza urazi wewe umunsi nzokuboma nkakuboma umutwe gigu mama yangu utazovuga izina wavukanye mu gitondo wende ko nakurereka koma koma nuko uzura kuburofa uriyumvira none ugira urangura isi yose cyangwa ugira urangura Burundi shisha kumufyino nawe
uzigira nta munsi uraza usanga ahantu utuje ujujaganya ujuvurugana umunsi nzokwataka niho bazavugaho none vama none yayangaye umva tu urimvira ukicurikira ubaye Evariste perezida none ubona ko perezida ko ariyo yiyumvira akicurikira hagiye umukuru w'igihugu nasinzira ku bwatwebwe na umva rero ndakubwire mayeri je kuba niko niyumvira ahangaha ni kubera wewe ubwo busuma wiyemeje wambugawe wishinga kwiba ugasanga ugiye kwiba mu bantu utazi ugasanga ugiye kwatakanye n'abantu utazi nkujya mukobwa Ivete wamwibye afisinda ukamwaka ibintu byose afisinda nuko ribona n'umutima ufise urimbwa uri shetani mbi ariko mwana je nkakuraba nka desanime akiri kunani umva bro eka no kumfata ku nkuru kumviza nakubwire eka janibi sibyo jewe ndiba kuko nubwo bushobozi bw'iwanje nika abiba bobo bakibisha bitwaje ijambo ry'Imana ati tugiye kububakira ama eglise nini tugura intebe abona abakozi b'Imana ntibiba ariko jewe ndiba ariko ndakoresheje ijambo ry'Imana umva rero ni uko naho nopfa Imana yashaka kundera ibere umva rero urutwe nyibere n'urutwe nyibati brazi umva ndakana tunuka kumvuga ndagukubita umutwe je sifiki umviriza umva nakubwira nje ninje shaka mvuge urya mukobwa wivye urya mukobwa ingene urazi ingene twabaye urya mukobwa nakabaya kibwa twarigeze ko mu rugo rumwe ingene bamfata nabi akaja ko ngiyo ndabaramubomye ngo bigu ariko kumanga igenda ambari ndanyeni irakura gishinga ni kwawo ni ko urya mukobwa twakuranye twabanye mu rupango rumwe ndazuma kwanza nyina nawe yaromutse uwo bakundanye nawe yari sariye sinzi vyaho bigeze wewe ucuja ko n'amagorwa afise uramwiba yuko rusuma reka nibi wallahi billahi Yesu ndamubone face to face ndega abantu bo kuyisi Imana ivyabakora nyeswe rero akazi kandi cewe umva rero kigufi ndafatwa nkakubitwa umva we rutwe kisigura umva rero ndakubwiza ukuri je kuvuno musi kwanza byo kumenyera kwibwa navyo nje kumenyera kwiba ngeze mpuye nawe wa shetani umuhungu we ntunyigisha ibintu byo kwiba n'ibintu byo gufata abakobwa ku ngufu n'ibindi bintu sinande umva rero mpeta kuvuga sinda kudonora umutwe uturabinyigisha byose jewe rero ubu buzima nabunaniwe uzokwavu ntwara ahantu nze kwica umuntu mere mu membe je kuvuno musi sindaheza ndacacibwamo reka meze reka ndaho kuvuno musi rero gasuguru ati gasuguru nani mayeri jewe sishaka kukubana nawe ngaha ngo tuze turagenda kuwa nje ndagiye ndomotse ngiye kumurondo umukobwa Ivete ndamufashe kuko ni ndamuzi agisikazede point ndagiye ega uyo Ivete simushiki wa Yesu igihumu gifise umuti yari umutima ureha n'ubugufi bwawe ndakuvi akatahumbu nimbe Komfiritsa. Como shaka ngana go. Oya. Como shaka ngana go. Tuvyihote. Urabona ko ndi hetu. Candikanye karate n'amajini. Nyigisha kwiba je nyigisha kwiba. Nyoko kwigisha kwiba nyoko kangisha so kwiba. Apana bayote. None gasha. Amanyamwa ayategwa uyategwa nagasha. Umva. Uri bukaona gutoye wa. Unora hehe wewe imbwa. Unora hehe wa mbwa. Ewe. Nyigisha kwiba tu nabi abaswahili bavuga shukrani yapundana amateke uragatekera upfuye wamubwiriza ico no kubwira gusa kibwira nyoko naso nje sindi wanyu jeje no kubarira jewe gweru rasio uzimenya uranagera ndakwereke ko zahinduye imirisho agashuka nibyo nakamatera mu busuma wone ushaka kwiba ntuzosore kukaryamako ico mwemereye hajya narara niho warara ariko uzoryama hasi ntuzojyama ku bintu n'ivyo gusa n'ubwenge bw'iwanje niyo mashure nize sifise amashure yo mu biro umva uzontege uko rutwe ndagutege none gasha ubaye imbeba ndagukomeshe jeje sichobora gukunda n'umuntu afise utwanga nkawe reka kwinjira ngagenda nibagiye ushaka ngo bugufine egeriyo ntumpemeremo wese muri abana ndabumviritse kuko rurimi rw'umwe rukamifyusha
ko mwese muri ngaha umwe wese naje kujama wewe mukobwa ushaka dokwita ushaka kudopfira ko ubu rero birahindutse tugiye kuri imisore itatu nta kuntu iminsi yose ariho kama badurumanya umutekano bagacende woboye famba yigwa kuri cyo mugore sina amahoro je noronka kandi cyako nogira amahoro ndifuza yuko amahoro ugira niko twabana make uratuzi twebwe tukwereke ungana kugereka nyuma ku mzo nyuma kumi uratse ndoro gukura ko mama yangu nje sefira sicha ko buru bisa na urandi neza je urandi neza yimya urandi neza ahantu hose umuntu abikunze urazi uvuze ndabe ngumwemeje ndawukurahe hirya y'ejo yaramvuye mw'ijoro ari utuntu turi aho tumeze nk'ingwa batwita gute ipemba nje kumurondera ipemba ku mabotike birantera isoni kujya kubaza ngo ipemba ngo utuntu abantu bafise umukozi baramurondera ndamuburose umukozi dufise ngaho uyu ari umukozi araranzunguruza ngo ashaka umunyu ndazunguruka mu gikoni ndajya muri wewe umwana azovuka ndonisa n'akabebe gace kavuka kagukunda ama imisi heze sinzi ko ku munsi nagiye muri siporo ndibuka wa munsi duciye ko twicaye ngaho naragiye muri siporo ndazunguruka mu y'amapave yo ngaha haruguru numva umengo ingufu ziracyari zose nje ndamanuka yepfo ukukuntu ari ahantu hari quartier aho muri Nyoza ndibaza ni paviliyo ibiziba ebana ndiko nagiye siporo umanutse fuga ahantu warimo imiceri mwizo nzira zari ndiko ndamanuka ndiko nagira siporo cyamura n'umumama umumama afise akana kwa yes hariya nyene ndiko ndiyirukira ndamona aramfashe ngo Dani ndakuvuze mu izina amamagara mu izina ndavuga nibiki ngo jewe ngo ndi umugore wawe ngo nitwa Ivete ngo umwana n'uwawe babwiye ngo yitwa Ivete ngo umwana n'uwanje ndiko ndirenganira asa gute Omeze ndakubwire shehe yasa umuravye wabona asa gute yarirabura none kumuza baje ndakubwire shehe muri no misi asigaye hari abagore kuranyuma abagabo babo babihakanye babateye ubu rero muhuriye mwibarabara n'igipolisi kirashaka kuyobora acha yivuga umuravye yoba yarasiraga kaimaje nk'uko wanje canye bari nashe muri no misi asigaye hari aba escrobesh abagore bubu n'aba escro n'abakobwa bubu batwara amanda ariko usanga gahimbiri k'umuhungu karamuteye inda akabura uburyo bwo kumufasha agaca mwihakana ugasanga arayikwegetse ko n'igipolisi kaza kugufata wewe bureka nashe ariko ndiko ndigira mwibara shari bureka kubumbirira oya nta kibazo umva yarafise akana gatoya nyene vara mukwa ariko avyibushe nyene atari mugufi cyane none ko muvuga kumengura muzi wowe numva n'umuntu twahuriye mwibarabara nta muzi shere abana bayeswe ubunye sigaye hari abakobwa n'abagore bubu usanga baratewe inda n'udubi sabayeswe biki umujya ndakubwira shere agaca kwegeka ko ngwinda ni wawe kubera umuntu aba yaramwihakanye nzo turabona nagiye naratangaye gute umuntu mwibarabara cyamubonye no mu buhinyuza uri mu iyo quartier yo hepfo nyine ukuntu itagira n'amapave itagira niki umukobwa munini ukuntu yerekana nize shere tugende mu yakubwiye ahantu eka sinabyitaye naciye nigira n'umuntu nk'uwumva atagomba kuneza urubwa ukingo ngo n'umugore wanje cyike mutware buke uyu nawe terwa buke urumva sinabyitayeho ngari bivanye n'ukuntu naratinye vraiment yega ari karaneza urubwa zogera muri sport samedi tuwe twatembera nta kibazo vye nta ngorane tu mushikanje Ivete kwera cyaba naho yambereye ikigaba mu nyuma acamukunda mushiki wanje ndamuronka
we nani soni uri umumama muzima ukaca wicarana nkawe ufite umwana nk'uruhinja ugasinzira none iyo mwana yacagwa hasi cyangwa akamukwiba wacubwira gute umugabo wawe mama byarataragera si wewe gute ugasinzira mufisi yuba aho ubona aho bwije ngeze naho nyene nca ndyama nuko ruhinja kandi aho ubona aho nyene mazindwi yose ntarya aho nyene ngaha narayerereye higa n'uwo makazi basi nkore ntahembwa bose baranyima kubera n'umwana basi musaza wanje niba ufise aho ntwara n'untwara basi nzokorera ubusa ariko nzokora akazi ndoni nanje humba basi n'umwana wanje zararonka amabere nyina kumarira bebe noma bebe none ukinasi ndagufashe niba ufise ahantu n'umwana basi muhiri wawe nzokora akazi kose Haguruka tugende. Haguruka. Gira ikigongo uruhinja. Bebe numa. Tor. Numa bebe numa. Mama reka ndakubwire burya ibara riraguye. Ukuranyumva. Ibara nyabaki. Mama Dani yamenye ivya Ivete. Sa? Yamenye ivya Ivete Dani. Karabaye. Man aha. Ivete uzi. Oya. Mama reka ndakubwire. Nari twicaye muri Barca. Uranyumva aduhamagara jewe na Cheval. Aduhamagariye hajya nibaza gomba mbwire utundi dukuru nyene kujya sigaye aho tujambo turyoshe. Acambwira yuko igihe agenda muri sport igihe adusiga hajya muri Barca tuko turagira kakanama yuko yahuye nande na Ivete. Uranyumva? Uko nyene narivuga izina Ivete. Yavuze ati yahuye n'umumama. Uranyumva afise umwana acavuga yuko yitwa nde ngo Ivete ngo Dani ngo je ngo ndumugore wawe ngo ibiki mama ibara irangwanye mama yarafise umwana bisobanura ko Ivete yabyaye bisobanura ko yabyaye reka guta umutwe rero ndakubwira ko amaze kubona Ivete ko Dani atakimwibuka tumurondere Ivete oya chance rero twagize nuko atakimwibuka nico nyene mvuze kuko iyo bamwibuka agacuka ratangiye kuboneka nyene ico ngira ndakubwire banze unyumvirize kwangayishwa niki mama jerega mama chanje kizoba umviriza reka Dani nahari ko araja ahubwo ubuntu kumurondera Ivete ataratora ubwenge Dani ngo amwibuke ha mico tuzomukorera tumwice